Dan ini seluruh warga yang memadati gedung ini sangat terpukau dan bersentuh dengan jajaran calon gubernur dan juga wakil gubernur kita. Sekali lagi mana ini yuk, gimana tepuk tangan semangatnya ayo biar kita semangat. Dan pastinya seluruh warga yang ada di sini sudah paham dengan dia kita tadi. Ya. Biarpun sendiri, tetap Andika Hendy. Kita kembali ke Kidung Ria.
Nanti nyanyinya berdirinya minimal 15 menit. Indonesia Raya 3 stansa. Menentukan cipta. Sepuh-sepuh yang sudah kuat kabut ya orang tua. Nanti kalau ada yel-yel, salam Pancasila dijawab dengan berdiri. Salam Pancasila. Oke? Yang masih ada di luar, teman-teman yang di luar suruh masuk semua. Tersenyum dia Say